Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya M. Febri Agapa. Saya dari S1 Keperawatan Universitas Muhammadiyah. Saya ditugaskan di rumah sakit ini dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Nah, benar ini dengan Bapak Agus dan usia 50 tahun. Ya, Bagaimana keadaannya? masih agak sedikit sesak. Bapak, saya akan mengambil tindakan relaksasi bernapas dan batuk efektif. Tujuannya untuk memperlancar pernapasan Bapak. Apakah Bapak bersedia? Ya, boleh. Bapak, tindakannya sambil duduk ya Pak ya? Ya, mohon sentimen dulu. Boleh mundur sedikit Bapak? Menyender ya Pak? Asarnya sebelah sini. Terus lagi Bapak dikit lagi. Ya, sip Bapak. Nah, ini saya akan menginstruksikan dulu ya Bapak ya. Pertama-tama batuk efektif. Langkah-langkahnya ada 3 cara. Bapak pertama tarik napas dalam-dalam, lalu keluarkan dari mulut. Yang kedua tarik napas juga Bapak, keluarkan dari mulut juga. Yang ketiga tarik napas dalam-dalam, lalu Bapak batukan ya. Ya. Bapak ikuti instruksi dari saya Bapak ya. Ya, baik. Tarik napas Bapak dalam-dalam, tahan 1, 2, 3, keluarkan dari mulut. Tarik napas Bapak lagi, tahan 1, 2, 3, keluarkan dari mulut. Nah, tarik napas lagi Bapak, tahan 1, 2, 3, batukan Bapak. Bapak, tindakannya sudah selesai. Apakah Bapak posisinya akan tertidur lagi seperti ini Bapak? Ini dulu gak apa-apa. Ya, baik Bapak, cukup sekian ya Bapak ya. Jika Bapak ada keluhan lagi, ingin memanggil saya, bisa memanggil saya atau nanti akan tombol di belakangnya ada bel ya Bapak ya. Ya, terima kasih Bapak. Ya. Assalamualaikum.